My good country people o, una welcome to new week. How una dey? My people o, chai, na this one dem dey talk. Some are crying, some are celebrate. Congratulations to our beautiful Queen May o. God has done it for her again. What God cannot do does not exist. For another big renewal of contract. Chai, my people, this life, eh? Oh, according to wetin we dey hear o, they say Yul Edochie don comot for line o. Una see say yesterday, Yul no fit do him church service again. Yul no fit do church service o. Oh, they say Yul is no longer concentrating. My people, see the mansion where Queen May dey live. See where Queen May dey stay. See beautiful house where she dey stay. Na im man look finish, go follow one side chick wey tenant, wey landlord dey worry am up and down. Yul couldn't concentrate. Yul couldn't even do his live program wey he dey do for YouTube because they say him head dey do am gara, gara, gara. He was confused. Yul is in a state of confusion. He doesn't know what to do again. In fact, they say he and Judy sef, they are not finding it funny. See, Queen May don get another country. That is, this Ennis skin, Ennis weight loss this thing. Una know say they don renew. No be say the thing don expire o. They say they no wan take chances because if dem wait make the thing expire now, maybe other people go collect Queen May take. Na im dem quick quick o, go renew contract again for Queen May o, bring product for her, everything. Na im be this one wey she dey happy o. Na im she dey happy o. My people, make una congratulate, make una congratulate the woman of grace. The woman wey grace dey speak for. The woman wey people think say by now, na the dream life wey e be say Judy Austin dey dream of, na im e think say e go happen to am. Una know say when e go kolobi Yul, e think say by now Queen May and im children go dey outside. Then im go come dey inside, dey do pepper dem gang. But e purge dem this time around. I say Queen May is smarter than them. Is smarter than them. Yul Edochie now cannot step his leg in that compound. In that their Ajah mansion, he cannot. Chai! My people o. My people o, this thing wey e be say happen to Yul Edochie, na lesson to all men. Na lesson. There are some wife wey be say you go marry like this. Your progress is tied to that wife. Your destiny is tied to that woman. Look at Queen May. E no get any week wey be say one good thing no dey come to her way. And na that aura of magnet of good things wey e be say e carry, na im reach where Yul dey. See Judy Austin, nothing to write home about. Liability to the core. Yul Edochie don sit down, dey think im life. Dey think im life. So, Yul Edochie now, shey you don see am say, na you even be the person wey e be say e cover this Queen May. If I be Queen May sef, I go dey thank Judy Austin o. I go thank Judy Austin because if no be say Judy Austin look finish, go snatch downstairs, nobody for know say Yul na ekpentastic, nothing, nothing goma. No meaningful progress, no meaningful progress. My people, according to wetin we hear, we hear say Yul Edochie dey regret o. Yul Edochie and Judy Austin, dem get serious kwanta. Make una leave all this thing wey be say dem dey for social media, dey form. All na hustle dem dey hustle. Dem say life no easy for dem. Na so so from one debt to another. Say the money wey e be say Judy Austin don owe, the gbese wey be say e don owe, that is their expenditure. Na im people dey say, which kind human being na im be this Yul Edochie? So for Yul Edochie mind before, na Queen May money na im wan take run polygamy, abi? Hey! Na why things dey occur. Wetin fit enter Yul Edochie head when e just think say Queen May go follow am build finish, Queen May go build house finish, hustle, hustle, hustle finish, e go go carry one nonsense human being wey e be say e no get head. One nonsense human being wey e be say e carry spirit of poverty dey waka, come make e come rob am. Now, the money wey be say Yul Edochie dey owe Judy, I mean, Queen May sister, e no fit pay. Say expenses too much. Na who send am? God bless am with four children, three boys, one girl. And Queen May dey hustle, they are doing well. He say no, na until he go marry Judy Austin. Come carry pikin dey sample dey do. Like say Queen May no born. At the end of the day, wetin happen? Wetin happen? My people, make una help me congratulate Queen May o. In fact, I tap into this kind of grace o. The grace of God upon the life of this Queen May. Eh? See the way for a woman wey born four children, see the way im belle flat. See the way slim fit like a person wey be say man never even touch. Person get this kind sexy woman, very beautiful woman. Go carry bag of garri, old cargo. Say na marry be that. My people, no be small thing o. No be small thing. Social media don catch fire o. As Queen May come, hey, as Queen May come share her weight loss this thing. Sotey Annie's weight loss don renew every contract back to her. They say they no wan take chances, so they no want to lose Queen May, say because she represents well. At least if person dey advertise product, eh? If person dey advertise product, they go see the product for im body. No be Judy Austin, Judy Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband grabber. When e be say im dey do weight loss program, e dey advertise for body by Hennis. And as e dey advertise for the body for Hennis, kpakpa, nothing to show, nothing to show. Nothing to show. See Queen May now, see full package, see everything, see as she slim fit, as she be like one of her born one. Eh? Person wey need dey advertise product, at least they go see am for the person body. My people, no be small thing o. God of wonders have done it for Queen May. Meanwhile, Yul Edochie, he say God call am, he be pastor. He never fit do anything o. He no fit do anything. He no fit. He no fit do anything. Yul Edochie now, they let us know say he is no longer concentrating. He is no longer concentrating because even landlord dey on the neck. The people wey be say Judy Austin borrow money, those one dem dey just hold debt up and down. Up and down. That's everywhere they go, they are owing debt. Coupled with pikin when e be say Judy Austin go born im bedside. The pikin na every day e dey sick, na so dem dey spend money. That is, dem tire for the whole thing. The whole thing tire Yul. Yul Edochie no know whether na to go front, abi na to go back. Shame no let am. My people, if una be Queen May, una go gree collect this guy back? After all the peppering, according to wetin we hear, we hear say Queen May say the only thing wey e go make am go back to Yul Edochie na if Kambili fit come back to life. Ehen. Na that one be say im go. But as far as say this whole polygamy thing come collect im pikin head, it will not work. Make everybody dey their dey. Make Yul and Judy Ara Obasi, make two of them dey jogodo, make dem dey gwodo the thing for there. Make dem no carry their makosa come spoil her fine blues. Una see the baby girl lifestyle wey Queen May dey live. Queen May is living a baby girl lifestyle. This is the life wey Judy Austin dey wish for. Wey make am look finish, go wan go collect person husband. E no know say Queen May na im be the brain behind all the effigy wey e be say e dey see. Now wey be say Queen May don dash am Yul, e don reduce Yul to TikTok beggar. Na wetin e reduce Yul to. My people, no be small thing o. I go dey bring una more gist as things unfold. Make una like, share, subscribe if you never subscribe. All our returning subscribers, God go bless una. Now have a nice day. Bye.